What's up guys, kembali lagi di channel gua Ekel ya, Ekel Fianka. Boom. Oke, kali ini gua akan memainin klakson Telolet yang ada di sini. Boom. Ayo kita mainin klakson Telolet. Boom. Oke, kita mulai. Telolet gua tadi udah gua mainin. Oke, ada krokoces. Anjir. Cek. Gue tadi udah pakai boot. Gue ada anjing. Teruntuk kamu, hidup dan matiku. Anjir. Aku tak tahu lagi apa aku menuliskannya, atau dengan kalimat apa aku mengungkapkannya. Membuat aku kembali percaya akan kata cinta. Dan benar, bahwa cinta ketika hati yang mudah rapuh ini diuji oleh duniawi, diuji oleh materi, sekali lagi. Everybody come Telolet. Baper ah. Ada maling pak. Apa kata gue kadang gini? Aku download dulu deh yang ke tab 13. Apaan sih? Oke. Kata gue enak ini nih. Oke guys, video cukup sampai di sini saja dan goodbye, dan jangan lupa like, comment, and subscribe.